Ada di Gorontalo, indahnya pemandangan, ya kan? Halo guys, jadi kita ada di, biasalah, ada di, terlalu banyak dia ada di kita ya guys. Ini aku yang bocil biasalah guys. Ini aslinya ya guys, tapi kalau Mas Kerin tidak dapat lihat guys. Kenal nggak nih suara? Biasalah, ya kan? Ya, oh my god, sudah ya guys.